Kas nüüd on parem? No nii, ja võib-olla on teil isegi väike huvi, et mida see videoga toetatud refleksioon tähendab ja kas on ehk midagi, mida mina saaksin ise ära kasutada. Ja mina on, nagu juba Egle ütles, olen Raili Allas Tartu Ülikoolist, oma taustalt olen ma lasteaiaõpetaja ja viimased aastad olen tegelenud Tartu Ülikoolis õpetajakoolitusega. Ja kui me täna oleme kuulnud väga paljudest erinevatest huvitavatest meetoditest, mis aitab meil õppimise muuta mitmekesisemaks, huvitavamaks ja aitavad toetada õpilase õppimist ja üliõpilase õppimist, siis mina tutvustan teile sellist meetodit, mis aitab üliõpilasel ja miks mitte ka tegevõpetajal natuke analüüsida seda oma kogemust. Tegemist on suunatud refleksioonimeetodiga, mida meie oleme Tartu Ülikooli Haridusteaduste Instituudis kasutanud nüüd kahel viimasel aastal, et toetada üliõpilastel enda praktilise kogemuse üle analüüsimist. Ja miks mitte kasutada seda sama meetodit ka selleks, et leida need raamid, millest Mari Karm hommikul rääkis ja võib-olla ka need meetodid, need vajadused ja võimalused, et kasutada mingit teistsugust meetodit. Ja loomulikult sobib see ka selleks, et pärast mingi meetodi rakendamist mõelda natukene selle üle, et kuidas see siis läks. Aga ma alustan väikese sissejuhatusega, mis võib-olla loob teile parem ettekujutuse sellest, et miks üldse oli vaja sellist uut meetodit, sellist suunatud refleksiooniprotseduuri. Nimelt on õpetajakoolitusele nii Euroopas kui ka mujal maailmas ette heidetud seda, et see ei toeta piisaval määral teoreetiliste teadmiste seostamispraktikaga. Ja seetõttu on nii õpetajakoolituse üliõpilastel kui ka algajatel õpetajatel keeruline seostada neid ülikoolis omandatud teoreetilisi teadmisi reaalse õpetajatööga. Ja ma usun, et paljud teist on seda ehk ka ise kogenud, kas või pärast mõnda koolitust, et väga raske on see teadmine nüüd sinna praktikasse viia ja kuidagi omavahel kokku panna ja toimima panna. Ja üheks põhjuseks ongi see, et tegelikult õpetamine nõuab väga palju teadmisi, mis on õpetajatööle spetsiifilised. Ja samal ajal, kui õpetajakoolituse üliõpilased ja algavad õpetajad üritavad siis need erinevaid ette tulevaid probleeme lahendada just endale teoreetiliste teadmiste ja tuginedes, siis kogenud õpetajate puhul see tegelikult enam nii ei ole. Et nemad võtavad oma otsuste ja tegevuste aluseks oma praktilise teadmise. On selline termin nagu õpetaja praktiline teadmine. Ja see viitabki just sellise teadmise, mis õpetajad on ise loonud. Seal on väga suur roll just oma praktilisel kogemusel, selles praktilises kogemuses saadud teadmistel ja kuidas need on integreeritud kõikide olemasolevate teadmistega, mis õpetajal on siis enda õppimise kohta. Ja seetõttu on väga oluline, et me toetaksime ka üliõpilasi ja algajad õpetajad, et nad õpiksid enda praktilise kogemusele tuginedes looma oma teadmist, mis siis pärast aitab neil oma tööd teha. Ja tänapäeva õpetajahariduses pööratakse väga suurt rõhku sellele, et see teooria ja praktika lõhe ületada. Ja peamine viis, kuidas see tehakse, ongi see, et toetatakse erinevat tüüpi teadmiste loomist. Väga palju räägitakse sest õpetaja praktilisest teadmisest ja kuidas see siis seostada teoreetiliste teadmistega. Ja üheks peamiseks viisiks, kuidas see tehakse, ongi refleksioon. Ja refleksioon on sõna, mis on täna nii mitmes ettekandes läbi kostunud, et ma arvan, et kõik enam-vähem teavad, et või on kuulnud see termin refleksioon. Refleksioon viitab enda kogemuse mõtestamisele, kas siis üksinda või koos kellegagi. Ehk siis, et eesmärk on selles kogemus midagi õppida. Ja kui me räägime siis õpetaja praktilise teadmise loomise toetamisest, siis on refleksioon üheks võtmekomponendiks. Ja refleksiooni väga palju kasutatakse. Aga murekoht on selles, et praegu kasutatavad refleksiooni ülesanded, need tulemused ei ole nii edukad olnud, kui võiks loota või arvata või oodata. Ja selle üheks põhjuseks ongi see, et refleksiooni tule alati loomulikult. Ja see ei tule kõigil loomulikult. Mõnel tuleb see kergemini, mõni vajab see rohkem toetamist, aga üldjuhul see vajab toetamist. Ja on leitud, et suunatud refleksiooniprotseduur on üks võimalus, kuidas toetada läbi refleksiooni õpetaja praktilise teadmise loomist. Ja 2012. aastal käivitus Euroopa Liidu projekt nimega Akteja, mille raames siis ühe meeskonnaga 5 ülikooli, 4 Euroopa riigist, Eestist, Soomest, Hollandist ja Hispaaniast on töötanud selle nimel, et välja töötada suunatud refleksiooniprotseduur, mis oleks sobilik just selle õpetaja praktilise teadmise toetamiseks. Ja aluseks on võetud siis Husu ja tema kolleegide poolt välja töötatud suunatud refleksiooniprotseduur. Ja seda sama välja töötatud mudelit, mille kallal oleme selle meeskonnaga töötanud, oleme me ka juba rakendanud 2 aastal kõigis partnerülikoolides.
Ja tänases ettekandes ma tutvustangi seda ühelt poolt seda, et kuidas me seda Eestis oleme rakendanud, milline see protseduur üldse on. Ma räägin siin teile, et suunatud refleksiooni protseduur, ometigi teil ei ole praegu ettekujutus, mida see endast tähendab ja milline see meil on. Ja ka ma annan ülevaate sellest, et millised need tulemused on olnud. Ehk siis, et kui teil on endal tunne, et te tahaksite seda rakendada, et siis mis on see, millega peaks arvestama. Ja meie eesmärk selle rakendamisel oligi välja selgitada, et kuivõrd see sobib üliõpilaste toetamiseks Eesti kontekstis. Ja seda uurides me vaatasime, milline on üliõpilaste enda tagasiside, millist tüüpi teadmisi nad selle refleksiooni protseduuri käigus siis loovad ja kuivõrd see erineva õppekava üliõpilaste osas ja ka selle vahel, et kuidas on see refleksiooni läbi teevad. Nagu ma ütlesin, me oleme seda juba 2 aastal rakendanud. Me oleme rakendanud seda Tartu Ülikooli Haridusteaduste Instituudis 3 õppekava üliõpilastega. Meil on põhikool mitmeaine õpetaja õppekava üliõpilased, klassiõpetaja õppekava üliõpilased ja koolieelse lasteasutuse õpetaja õppekava üliõpilased. Ja kõik need üliõpilased on teinud selle suunatud refleksiooni protseduuri läbi oma praktika raames. Ja need üliõpilased, enamus neist olid naissoost. Viimasel aastal oli meil ka 2 meessoost üliõpilast. Ja kõik need üliõpilased erinevad selle poolest, mis tuleb nende õppekavast, et milline on nende eelpedagoogilise praktika kogemus. Ja siit eristuvad põhikool mitmeaine õpetajad, kes esimesel aastal, kui nad osalesid, olid täiesti oma esimesel õpetamispraktikal. See oli esimene tund, mida nad üldse andsid ja seda nad siis tegid kasutasid selle suunatud refleksiooni protseduuri läbi tegemiseks. Ja teisel aastal olid uued põhikooli mitmeaine õpetaja õppekava üliõpilased ja nemad olid oma diplomi praktikal. Ja see õppekava eristub praegu nendest teistest õppekavadest selle poolest, et nende praktika tähendaski seda, et oma õpingute lõpus 10 nädalat nad lähevad praktikale. Teistel õppekavadel klassiõpetaja õppekaval ja koolieelse lasteasutuse õpetaja õppekaval olid see praktika jaotunud erinevateks etappideks. Ehk siis, et sel hetkel, kui nad tegid seda suunatud refleksiooni protseduuri, olid nad tegelikult juba mitmendal õpetamispraktikal. No nii, ja nüüd te näete ka esimest korda, mida see meie protseduur endast kujutab. See koosneb 4 erinevast etapist. Esimene etapp on enda tegevuse või siis tunni filmimine. Ja see on selline, ma arvan, see koht, kus üliõpilased peavad oma mugavustsoonist välja astuma, sellepärast, et see oli see etapp, mis nad alguses võib-olla ehmatas, et ennast lasta filmida ja pärast enda videosalvestist vaadata ei ole väga kerge. Ja nad ütlesid ka, et see oli selline keeruline koht, aga pärast nad olid väga õnnelikud, et nad olid sellega nõus. Ja kui nad olid oma tegevuse ära filminud, siis 2 päeva jooksul nad vaatasid selle salvestise läbi. Ka siin on väga vastakaid arvamusi, et kuigi nad ütlesid, et meid on nii palju filmitud, et see on tänapäeval väga tavaline, et inimesed filmivad ise ennast ja vaatavad sündmustest igasuguseid videoklippe, aga see, kui filmitakse neid klassi ees õpetaja rollis, et see oli enda jaoks natuke kohutav. Ja väga paljud ütlesid ka seda, et kui nad alguses seda videot vaatasid, et nad ei julgenudki vaadata. Natuke vaatasid, siis mainid kinni ja siis vaatasid uuesti ja siis vaatasid veel natukene. Et see oli selline võib-olla raske hetk. Ja ma arvan, et see ei ole mitte ainult see, et nad on kogenematud. Ma arvan, et kui kogenud õpetajale öelda, et nii, ma tulen ja filmin sind, siis võib-olla see vastukaja ei ole kõige poolt nii, et jah, tule, ma pärast vaatan. Kui nad vaatasid oma videosalvestis, siis nad pidid välja valima enda jaoks 2 tähenduslikku olukorda. Üks pidi olema selline, mis on positiivne, tekitab tunde, et oh, et ma saan õpetajaks olemisega hakkama. Teine pidi olema selline keeruline, mis jättis selle tunde, et midagi ei läinud päris nii, ma tahan midagi muuta. Ja ka siin selle valimistega oli neil väga selline kahetised tunded. Et ühelt poolt nad alguses vaatasid, et kõik läks nii halvasti, et mis mõttes ma pean siis midagi positiivset leidma. Siis vaatasid teist korda läbi, vaatasid, kõik läks nii hästi, mis mõttes siit peab midagi negatiivselt leidma. Et see oli jälle see, et nad pidid siis mõtlema, mida nad valivad ja kogu ülejäänud protseduur läheb nende 2 olukorraga edasi. Ja siin me tahaksime välja tuua just selle ka, et refleksioon ei tähenda ainult seda, et me reflekteerime millegi üle, kui midagi on halvasti läinud. Et tasub reflekteerida selle üle, kui miski läks hästi, et välja selgitada, et mis see siis oli, mis läks hästi ja miks see läks hästi. Kui nad olid oma need 2 tähenduslikku olukorda välja valinud, siis ühe nädala pärast oli neil vaja teha suuline refleksioon. Ehk siis neil olid ette antud suunavad küsimused, mille abil nad analüüsid siis seda olukorda. Nad said ise valida, kuidas nad seda teha soovivad. Nad võisid teha seda üksinda,
ehk siis, et ise küsivad, ise vastavad. Nad võisid teha seda koos kaasüliõpilasega või siis koos oma praktikajuhendajaga. Ja esimesel aastal, kui me tegime, siis need jagunes üsna võrdselt, kes tegi iseseisvalt, kes kaasüliõpilasega, kes juhendajaga. Teisel aastal oli selline huvitav olukord, et mitte keegi ei valinud koos oma juhendajaga reflekteerimist. Ehk siis võrdselt tehti kas siis üksindase suuline refleksioon või siis koos kaasüliõpilasega. Ja selle suulise refleksiooni nad siis audio salvestasid. Ja viimase etapina, kui oli 1-2 nädala pärast seda suulist refleksiooni, oli kirjaliku refleksiooni aeg. Ehk siis, et neil olid jällegist selle toetavad suunavad küsimused, mis aitasid neil siis neid seda sama kahte olukorda analüüsida. Ja pärast selle protseduuri läbitegemist nad andsid siis tagasi sidet, et mida nad sellest protseduurist arvasid ja mida nad õppisid ja mida võiks ehk teisiti teha. Ja mida meie siis pärast analüüsisime? Mida me vaatasime? Me vaatasime seda, millised tähenduslikke olukordi nad üldse välja valisid. Me vaatasime seda, mida nad oma suulistes refleksioonides rääkisid, mida nad oma kirjalikus refleksioonides välja tõid ja ka seda, milline on nende tagasiside. Tähenduslikke olukord analüüsi me võtsime aluseks selle joonise. Siin joonisel on kujutatud õpetamise erinevad elementid ja protsessid. Ja õpetaja professionaalse arengu mudelid näitavad seda, et alguses õpetaja keskendub ise endale. Seda nii tundi andes tegevusi läbi viies kui ka analüüsides. Siis hakatakse rohkem mõtlema selle aine peale, selle aine sisu edasiandmise peale ja pärast kogemustega see pilt laieneb ja sinna tekib ka see õpilane. Hakatakse märkama, et jah, et siin on veel keegi. Hakatakse mõtlema selle peale, et kuidas seda õpilast toetada, et motiveerida, seda tähelepanu koondada, distsiplineerida vajadusel ja kuidas siis toetada õpilase õppimist. Ja see on väga loomulik, et alguses ollakse pigem ise endale keskendunud. Ja nii huvitav, kui see ei olnud, siis meie üliõpilased, kes olid tegelikult alles praktikal, valisid enamasti need olukorrad, mis olid seotud sellega, kuidas nad oma õpilaste õppimist või siis laste õppimist toetavad. Neid oli kõige rohkem, nii esimesel aastal kui ka teisel aastal. Veidi vähem oli neid olukordi, kus nad mõtlesid selle peale, kuidas need õpilasi või lapsi kuidas enda tähelepanu endale koondada, kuidas neid motiveerida või distsiplineerida selle pedagoogilise suhte peale. Ja väga üksikud olid need, kes tõesti valisid analüüsimiseks selle olukorra, kus oli seotud aine edasi andmisega, aine alaste teadmistega. Et siin on võib-olla illustreerikasse seda, mida Jüri Kurvis täna ütles, et need aine alased teadmised on olulised, aga need ei ole kõige olulisemad. Ja võib-olla kui sa näed ise ennast video pealt, siis sul on kergem näha, märgata end teisi aspekte ja analüüsida end teisi aspekte, mitte ainult seda, kuidas ma seda ainet edasi andsin või mida mina see klassi eest tegin. Loomulikult see oli see, mida nad välja tõid, see oli väga kasulik ennast näha, et kuidas nad kätega seal liikusid, milline nende hääled on. Vaatamata selle, et nad välja tõid need kõik aspektid, siis analüüsimiseks nad tegelikult valisid hoopis teistsugused aspektid. Ja enamasti seda, et kuidas nad tegelikult toetasid õpilase õppimist. Seejärel me vaatasime seda, et millist tüüpi teadmist nad siis välja toovad. Me eristasime 6 erinevat teadmise tüüpi. Ja me ei saa öelda, et need teadmise tüübid oleksid omavahel kuidagi hierarhias. Et me ei saa öelda, üks teadmise tüüp on olulisem kui teine. Kõiki neid teadmise tüüpe on õpetajal oma tööks vaja. Need erinevus on ainult selles, et kuivõrd on need teadmised üldistatavad. Narratiivne teadmine on selline teadmine, mis on kõige rohkem seotud selle sama konkreetse olukorraga. See aitab sellest olukorrast aru saada. Ehk siis, kui ta meenutab, ta annab selle hinnanguid. Ja tihti lugu heidetaksegi refleksiooni ülesannetele ette seda, et see refleksioon jääbki sinna tasandile. Et kirjeldatakse, antakse hinnangud. Järelduslik teadmine võimaldab sest olukorrast õppida. Ehk siis selle olukorra põhjal tuuakse välja mingid põhimõtted, mingid konkreetsed meetodid, mingid nipid, mida saab järgmine kord samalaates olukorras kasutada. Ehk siis, kui mul tuleb samalaate olukord, mul on kiiresti mingi selline vahend võtta, mingi selline põhimõte, mis mind juhib. Ja see teadmine on juba enam üldistatav. Põhjendatud teadmine on selline teadmine, kus minnakse veel enam süvitsi ja hakatakse mõtlema, et aga mis on selle taga, mis on selle põhjus. Ja see on see teadmine, mis võimaldab seda selles konkreetses praktilisest olukorrast saadud teadmist üldistada kõikidesse teistesse olukordadesse või enamustesse teistesse olukordadesse. Ja see on see, et kuigi meil on vaja õpetamiseks kõiki neid teadmisi, siis me peaksime üliõpilise suunama ja ka õpetajad ise suunama sellele, et nad tooksid jälle neid teadmisi, mida nad saavad kasutada teistes olukordades, et miski, mis neid aitab. Ma olin aprillis Ameerikas ühel konverentsil, kus minu mõelest väga tabavalt öeldi seda, et meie õpetamine muutub aina
mitmetahuliseks ja mitmekülgsemaks. Ja kui me kasutame neid erinevaid meetodeid, siis meil on nii palju, millele me peame korraga tähelepanu pöörama. Ja seetõttu on meil vaja neid mingid asju, mis neid mingid meetodeid, mingid nippe, mingid põhimõtteid, mis just automaatselt meie käitumist juhivad, mis aitavad meil kiiresti olukordas reageerida, et vähendada seda hulka, et ma alati ei pea mõtlema, kuidas ma õpilaste tähelepanu endale saan. Ma tean, et mul on mingid nipid, mida ma olen kasutanud, ma olen nende üle mõelnud, ma tean, et see mulle praegu sobib ja mul on midagi võtta. Ja see on see, mida me peaksime ka algajate lõpetajate toetama, et neil tekiks selliste oma praktilise kogemuse tuginevad teadmist, mida nad saavad hiljem kasutada. Järgmalt ma annangi ülevaate sellest, et millised need tulemused meil siis veel täpsemalt olid. Tabeli, mida ma siin esitan, on meil esimese andmekogumise, selle esimese aasta kohta, kui me rakendasime seda suunatud refleksiooni protseduuri. Teise aasta kohta meil on analüüs pooleli, aga ma saan siin kohal öelda, et mis tuleb ka nüüd hiljem välja, et kui need tendentsid on samasugused. Mida me nägime oligi see, et need üliõpilased, kellel oli eelne pedagoogilise praktika kogemus, et nemad ütlesid, et see protseduur on kasulik. Nad väga hindasid seda, et nad nägid ise ennast kõrvalt vaatajana. Et see video võimaldas astuda neile endal sellest olukorrast välja, nendest olukordega seotud emotsioonist natuke kõrval astuda ja näha, mis seal tegelikult toimus. Nad ütlesid ka seda, et kuigi nad on alati arvanud, et nad analüüsides, reflekteerides võtavad arvesse õpilase. Et kuidas on võimalik, et ma võtan, ma olen ju klassi ees, ma tean, et ma olen seal õpilased. Aga kui nad selle ülesande läbi tegid, siis nad aru, et aga tegelikult ma ei olegi ikka väga palju selle peale mõelnud. Ja video pealt nad nägid seda väga ilmekalt. Ja nad väga hindasid neid aspekte, mida nägid, et mida võib-olla keegi kõrvalt vaata ei oskaski öelda, et kuule, et sa käitud kuidagi teistmoodi või et sa teed mingi teistmoodi, aga nad ise märkasid seda ja see tagasi oli enda jaoks väga oluline. Samuti nad hindasid väga seda, et need konkreetsed olukorrad, mis nad välja valisid, et suunavad küsimused aitasid minna neil sügavamele. Nad ütlesid, et enamasti on analüüsid sellised suured mullid, et terve tunni kohta või terve päeva kohta, aga et nüüd nad tõesti läksid süvitsi. Ja mis nad veel tõid välja on see, et nad said ühe sama olukorra üle mitu korda reflekteerida. Nii koos kaaslasega, siis pärast üksinda ja nad väga hindasid seda, et keegi teine arutles nendega kaasa. Ja loomulikult nad siis tõid välja, et see aitas neil oma praktikale seatud eesmärke täita. Ja selle kõrval nad väga palju tõid välja selle, et järgmine kord praktikal olles, kui neil samalaadne olukord, et siis neil tuli see meelde, nad rakendasid seda, mida nad olid sellest esimest olukorrast sellest analüüsist õppinud. Et nad nägid, et sellest oli tõesti edaspidi kasu. Põhikooli mitmeaine õpetajad olid meil esimesel aastal sellises olukorras, kus nad andsid tundi täiesti esimest korda. Ja nemad seda protseduuri nii kasulikuna hinnanud. Nende jaoks oli kõige olulisem see tagasiside, mis nad said oma juhendajalt. Ja see on ka täiesti loomulik, sest kui nad on esimest korda klassi ees, siis nende eesmärk ongi see tund ära anda ja hakkama saada. Ja nad tahavad kellegi teised seda tagasisidet. Ja need tulemused viitavadki sellele, et see protseduur sobib pigem siis, kui on mingi eelne kogemus juba olemas. Ja võib-olla, kui te mõtlete nüüd enda peale, kui te rakendate mõnda uut meetodit, siis ka sellel juhul on teile esimene, te keskendute pigem ise endale, et selle meetodiga saaks tund läbi viidud, et kõik saaks tehtud, et võib-olla see kõige esimene kord ei ole kõige parem hetk valida, et selle hakata nüüd, et ma filmin ja siis ma analüüsin, et seal võib-olla on vaja natukene kogemust eelnevat. See erre me vaatasime taha, et millist tüüpi teadmise nad siis välja toovad. Ja me tõesti nägime, et suulises refleksioonis ja kirjalikus refleksioonis tõid nad välja erinevad tüüpi praktilist teadmist. Et oma suulises refleksioonis nad olid veel pigem selle olukorraga tihedamini seotud. Nad tõid välja selle olukorraga seotud teadmise, see narratiivset teadmist, mida ei saa väga üldistada. Aga hiljem oma kirjalikus refleksioonis tegelikult nad tõid selle põhjal välja just sellist teadmist, mis on võimalik üldistada. Ehk siis mingit aega on vaja, et see olukord, kõik need teadmised, kõik need tunded, need mõtted, et need settiksid, et siis selle põhjalt midagi õppida või enda jaoks mingi teadmine luua. Ja tulemused viitavadki sellele, et erinevat tüüpi refleksioon aitabki luua erinevat praktilist teadmist. Me vaatame ka seda, kuivõrd erinevate õppekavade üliõpilaste suulises kirjalikus refleksioonis välja toodud praktilise teadmine tüübid. Ja me tõesti nägime seda, et need üliõpilased, kellel ei olnud eelnevad praktikat, et nendel oli raskem välja tuua need üldistatavaid teadmisi, et nemad olid ikkagist rohkem keskendunud nii oma suulis kui kirjalikus refleksioonis
sellele olukorrale või siis iseendale. Samal ajal kui üliõpilased, kelle praktika oli hajutatud pikemale perioodile, kellel oli eelkogemus, siis nemad tõid välja rohkem neid teadmisi, mis on üldistatavad. Ja sama tendents paistab olevat ka teise aasta tulemuste pealt, kui põhikooli mitmeaine õpetajad olid küll juba oma diplomi praktikal, aga nende analüüs keskendub ikka veel rohkem iseendale ja sellele olukorrale. Ehk siis, et tulemused viitavad sellele, et selleks, et jõuda oma praktilise kogemuse põhjal nende teadmisteni, mis on üldistatavad, on meil vaja natuke sellist eelnevat kogemust, et see ei tule väga lihtsasti. Ja viimaks me vaatasime ka seda, et kuivõrd sõltub see praktiline teadmine, mis nad välja tõid sellest, millise suulise refleksiooni tingimuse valisid, et kas nad viisid suulise refleksiooni läbi üksinda, koos kaaslasega või koos kaasüliõpilasega. Ja esimese aasta tulemused näitavadki meile seda, et kui nad reflekteerisid üksinda, et siis nad tõid välja enam hinnanguid ja vähem sellist üldistatavat teadmist. Samal ajal kui koos kaasüliõpilasega või koos juhendaga reflekteeris, oli neil kergem välja tuua ka need üldistatavaid teadmisi. Ehk siis, ja see on kooskõlas tegelikult nende enda hinnanguga, et need, kes reflekteerisid üksinda, ütlesid, et jah, et ma valisin selle üksinda reflekteerimise, et see tundus hästi mugav, aga tegelikult ma oleks tahtnud keegi, mida aitaks või kaasa arutaks või oma selle vaatenurga annaks. Ja need, kes koos kellegiga reflekteerisid, tõid välja selle, et neil oli väga palju kasu sellest, et reflekteerite koos kellegagi. Ja see on ka võib-olla see, mida me ei ole harjunud tegema, et kaas üliõpilased teineisega reflekteerivad. Et arvatakse, et see, kellega koos reflekteeritakse, peab olema see suur ja tark, kes siis oskab anda neid õigeid vastuseid. Et tegelikult see ei ole nii, et piisab, kui on keegi, kes näeb seda olukorda lihtsalt teistmoodi, kes oskab seda teist vaatenurka anda. Ja seda näitsid ka meie tulemused. Ja mida me siis kokkuvõttes saame öelda, et tundub tõesti, et see suunatud refleksiooni protseduur sobib üliõpilaste toetamiseks. Ja tundub, et see sobib sellisel juhul rohkem, kui üliõpilastel on eelnev praktiline kogemus ja see on tulemuslikum siis, kui see suuline refleksioon viiakse läbi koos kellegagi. Me ei ole antud hetkel katsetanud seda protseduuri õpetajatega, aga selle projekti raames oleme me loomas sellist käsiraamatud õpetajatele, koolijuhtidele ja lasteajajuhtidele, mis siis aitab selle sama mudeli põhjal ka tegev õpetajatel enda erinevate olukordade üle analüüsida. Nii et mul on siin kaasas väikesed voldikud, et kui keegi tõrast tahab sellega rohkem tutvuda, et siis te võite tulla ja võtta need. Aga see on praegu minu poolt kõik. Ma loodan, et te saite mingeid nippe nõuandeid, kuidas reflekteerida olukorra üle või millist mudelit võiks kasutada. Mõni küsimus? Ühtegi kätte ei näe. Chatis ka ei ole. Võib-olla see küsimus on rumal. Ei, rumal ei küsimus. Kas isenesest ju saaks seda ka õpilaste peal ju kasutada? Ma olen tänase päeva jooksul selle peale hästi palju mõelnud. Just selle pärast, et kõik tõid välja selle, et toetada ka õpilase refleksiooni. Ma arvan, see filmimise aspekt võib-olla on see, mis on keeruline. Aga siin kohal ma julgustan kasutada seda Taavi mõtet, et alati ei pea seda protseduuri võtma üks ühele üle, vaid võtta mingid elementid seal. Et näiteks ka õpilase puhul julgustada analüüses mõtlema erinevate osapoolte eesmärkide üle nagu selles mudelis, et kuidas on seotud näiteks õpijata ja õpilane, et mis seal toimus. Et ma arvan, et seda annab kohandada õpilaste jaoks ka just mingid teatud neid elemente ja kasvõi seda, et kui ta analüüsib enda kogemuse üle, et ta teeb seda koos kellegagi, et ta istub kellega koos maha. Või siis, et ta teeb seda etapiti, et mitte kohe see vahetus, hästi emotsionaalne, hästi selline, kohati võib-olla ka hästi selline enesekriitiline, mida me üliõpilaste puhul nägime, et nad alguses väga sellised, et kõik läks halvasti või et see aeg annab sellist arutust, et võib-olla ka õpilaste puhul see kasutada, et nad millegi üle peavad arutlema või kokkuvõtte tegema või analüüsima, et teha siis seda mingi perioodi jooksul. Et see aitab ka süvitsi minna tööd rohkem.